Lenki tenenge jean kaso yero sino ujunu fili tampilo bani. Kumbenu ta untengo na ka kwaro ndo na utumali no ngamad na ke no ko so sa kan bisimila. Wala benu go kitungere lenko no kunkinya ndaka sasa. Colonel Assimi Goïta attaqué mutu lenki. Sariya sagaman kompenda Assimi Goïta nya na kandu tore nyuma kenga. Kudo anakati golenjo panara attaqué mutu lenki tenenge kenage mu jean kaso nyerunga. Sine wujunu fili temple arobane se sibenga ekilen kama malin sigi tonton nyumanko jamana insero koro do ambassadeur nukusunino Nigeria jamana nyumanka kasengorni o jamana ndi jean kason segu kata kabunga Jonathan Kafi sedawon seru igonu woni malinga iriye nyimeni Sedao jama nyuman kongada kebe muru mali na kadun tore nyuman ke maka akara Ghana capitalinga men kaso ke tanjike kune na ministry nyuman ke nya civil nga do transition ke maka dange kasun tambero segunga na kun ngoluro tare ida suru tamiro bane karimenaka anda logo suru tamiro bane civili kunda ida kunya karimenaka kenya juan kasoke siko ku benu gara ke golibure dawari imatu fina ida seruku kari nantila nandagati na bulunga anga mabarali nga anta baladiga nga Ronald Gindo nyi sere ago seren so indini afati daru na gemu jean kasoke tumwa odwa nara anna hinaya naro kama na gemu Baru bendo kanu kitengere lenki na kunkinya ndaga kunya yake o tagara no gemni na ko tatale assalamu alaikum